Komisi Pemberantasan Korupsi kembali memanggil Bupati Pati, Sudewo, sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pembangunan rel kereta api di Direktorat Jenderal Perkeretaapian, Kementerian Perhubungan. Pemanggilan ini merupakan bagian dari pendalaman penyidikan KPK terkait proyek strategis yang diduga syarat penyimpangan. Kehadiran Sudewo dinilai penting untuk mengungkap aliran dana serta keterlibatan pihak-pihak terkait dalam kasus bernilai miliaran rupiah ini.